Sile caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭha ko seh. Hallelujah. Kan biakinn hi a kau pah i Pathian biachim ah hin aw zong in Pathian bia kan i chaan i mit zong in Pathian bia kan i chaan kan i tuh i thangzan kan i pumh ahcun hika zawn hi khat deuh te khan ṭhu selaw silo sile hi ka le ka hi silo sile kan pastor te nih zoh hna seh ka le ka kha khat u selaw ka le ka kan khah cun tihin dir u selaw ti khi keimah duhnak cu si. Asinain kan i tlum lo a si ahcun a poi lo nain bi deuh u si kan a chawn ko kan i lok ko ahcun ti kha thang hmaizarh nikhat ni lei i kan lawh deuh sual si ahcun kan i lon deuh sual ahcun lunglawmhnak tampi ka ngei. Pathian nih caan kan hmannak zongah caan tling tein lam a kan hruai, a bia kan theihter i sunglawi tein caan a kan panminak cungah kan Pathian a min thangṭha ko seh. Nan Khrihfabu hi zohlei zong cu nan hau lo i hmunkhat ah kan um tikah mitka le hmaika in nan cawlcanghmi a si tikah va ngiat hlei zong khi nan hau lo i kan hmuh ve lengmang hna tikah Pathian nih thluachuah a pekmi Khrihfabu pakhat nan si ti hi ka hmuh i ka lung ai lawm ngaingai. Camping kan kainak ah deacon vialte cun nu lei rianṭuanmi mino upa minung tampi tling ngawt in nan rak rat tikah camping tuah i deacon tlamtling te rat khawh hna hi a ṭhu san ngaimi si. Hruaitu upa nu le pa nan dihlak cungah kan lung ai lawm. Camping thlarau tlau tlaihnak in an i telnak kan hmuh tikah pakhat le pakhat thazaang kan i pe i nan cawlcanghnak in thazaang tampi keimah hrimhrim ka la. Keimah sin Pathian bia kan theihmi thazaang nan lak zet tein keimah zong hi nan sinin thazaang ka la ve ti kha upa nan cungah lunglawmhnak van chim ka duh tak ve mi si. I tuzan cu kan pastor pa nih ti bantukin rianrang tein caan hman i tuante ah ṭin ding kha a program deuh sin ka thei i zeicahtiah cun zahan kha saupi kan ṭhu i a cheu kan fale cu deilei 2 tiang kei zong kha 2 tiang nawn ka ṭhu ve i deilei 2 tiang hrawng caan kan hman hna caah kan pastor te zong kha pakhat le cheu khan an tho ṭhan i pha an khawm i zei tinak te an khawm cu ka thei lo i i pha an khawm to an kawl hatawlnak an timi zong kha keimah ca an ka cawkmi zong an ka cawkpiakmi zong kha hung khawmh viar atu i sianpu lawng si lo ma ka kha hatawlnak hmurhmul mehnak ti kan dikon pawl nih an ka cawkpiakmi kha hung khawmh viar ṭhan le hi sianpu lawng si loin zahan kha caan saupi caan kan hmang hna i Pathian a ṭhatnak ruangah a si i tuzan cu sau tuk lo zongin Pathian bia ka chim men lai. Bible ca a ngeimi kan um sual siah cun Bible ca rak kau dingah kan sawm hna. Tuzan cu tianzan a ka chim bantuk khan tianzan kha John dal linak kan chim i tuzan hi John dal nganak chim dingah ka duh i Bible ca i kenmi kan um ahcun John dal nga caang khatnak in caang 14nak tiang ka rak rel lai. John dal nganak Kan kau dih rua tiah ka ruah i ka rak rel lai. Cu thil vialte cu thil vialte hnu ah Jew puai kha a um i Jesuh cu Jerusalem ah a hung kal. Jerusalem i tuu kutka pawngah deu panga a ngeimi tibual pakhat a um. Hebru holh in Bethesda tiah an ti. Cu deu hna chungah cun mizaw, mitcaw, kebeimi hna le mizeng hna an ril liangluang i ti a cangh lai kha an hngak. Zeicahtiah vanmi kha a caancaan ah tibual chungah an rung ṭum i ti kha a canghter tawn. Cucaah ti a cangh tikah ti chung i aa paih hmasa bik mi paoh cu a ngeihmi zawtnak paoh khan a dam. Cuka ahcun kum 38 a zaw cangmi pa a rak um. Jesuh nih cuka i a rilh ko kha a hmuh tikah cuka i caan saupi a rak um cang kha a hngalh i anih cu damter na duh maw tiah a ti. Mizaw pa nih cun Bawipa, ti. Canghter a si tikah tibual chungah paihtu ahohmanh ka ngeih lo caah ka kal lioah midang nih ka hmai in an ka khanh lengmang tiah a ti. Jesuh nih anih cu tho, na ihphah kha i lak law kal tiah a ti. Cun chikkhatte ah mipa cu a hung dam. A ihphah kha aa lak i a kal. Cu ni cu Sabbath ni a si. Cucaah Jew mi hna nih Jesuh damtermi pa Jesuh damtermi pa kha nihin cu Sabbath ni a si i na ihphah naa put kha a phung a si lo tiah an ti. Annih nih a ka damtertu pa nih pei na ihphah kha i lak law kal a ka ti cu tiah a leh hna. Cu tikah anih nih ahodah na ihphah i lak law kal an titu pa cu a si tiah an hal. Cathiang thluachuah petu kan Pathian a min thangṭha ko seh. Tuzan i kan zawn a chuakmi John dal nganak hi thawngṭha chimtu tampi nih hika biakinn zongah pulpit zongah an chim lai tiah ka zumh i Ningcang lo ngai i kan kalpimi le kan theihmi sermon pakhat a si. Zan tian zan i John Dal li ka chim ruang zongah John Dal nga ka hun peh zong a ruang pakhat ai tel nain a zawn a si lem lo zongah chim awk ah ka siaherh ngaimi Bible cacang pakhat a si caah John Dal nganak hi tuzan ah chim ding i timhtuahnak ka ngeihnak a si. Pathian bia ka chim hlan ah thlacamnak tawite ka vun ngei ta lai. Hallelujah dawtu Pathian velngeitu Bawipa na min thangṭha ko seh. Kemah sunglawi tein caan na kan hmanter hnuah tuzan lei zongah hika hmun ah hin na fale na mithiang hna na kan pumh ṭhan i hla kan sa i kan i hrim i kan i lawm tuk Bawipa na min thangṭha ko seh. Nangmah thangṭhattu dingah le nangmah biatu dingah le na rianṭuantu dingah a kan thleidangtu ka Pa nangmah na si caah na min thangṭha ko seh. Na rianṭuan le Bawipa kan Pathian nung nangmah biak le nangmah thangṭhat hi kan i lawmhnak bik a sangmi a si caah kan lung ai lawm tuk. Nangmah thangṭhatnak le biaknak in caan kan hman dih hnuah na bia chimnak caan ṭha ngeihnak caan ṭha na kan chap caah kan i lawm tuk. Biachimtu nangmah na si lai caah lawmhnak he na sinah thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Tuzan i Bible ca ka relmi hi ka chim cang bantukin evangelist tampi, pastor tampi nih ningcang lo in kan chimmi Bible cacang pakhat a si. Camp zong i ka chimmi cu kannih Laimi cu kan hngalhmi hi panga um ahcun pahlei nga chimmi kan si. Kan hngalh setsai lomi kha fiang tein chim a hmangmi kan si. Milak lo ngaingai kan si. Kan hngalhmi le kan i nunpinak nakin tampi a chimmi kan sinak ah hin Mirang he kan i dannak ngaingai si. Mirang cu tlawmte an chim i an chimmi kha a tak in an i nunpimi si. Laimi cu kan chimmi a tampi a tak i kan i nunpimi hi a tlawm ngaingai. Cuti i a ummi miphun kan si. Hi John dal nganak zong hi kakip i Pathian bia an chim an kan chim chinnak ah ningcang lo ngaingai in an chimmi a si. Tuzan zongah thlacam bu tein voidang na theihmi le tuzan in na theih laimi kha cuaithlai bu tein rak ngai ding ah sawm kan duh i tuzan ah na theihmi Pathian bia zong hi hmailei ah philh ti lo ding kha na thlacamnak si ding ah sawm kan duhmi si. John dal ngal hlan ah dal khat dal hnih dal thum dal li um caah biahmang ai tlaih khawh nak hnga ding caah John in ka thok dal khatnak in ka thok lai. John dal khatnak na rel siah cun John nih Jesuh kong a chim tikah a hram thok ah bia um tiah John dal khatnak ah a bia thok. Cu bia cu caang hleilinak na rel siah cun cu bia cu taksa a cang i cu taksa a cangmi cu a min ah Jesuh sak a hung si cu John dal khatnak ah fiang tein kan hmuh. Cu bia a simi taksa a hung cangmi Jesuh nih cun a voikhatnak khuaruahhar thil a tuah hi khoika dah si tiah cun Galilee peng i ummi Kana khua nupi ṭhitnak ah mitsur a hung dih tikah ti kha mitsur zu ah a canter i a sullam cu Jesuh keimah hi lunglawmhnak a um lo tikah lunglawmhnak taktak cu keimah ka si diriamhnak taktak cu keimah ka si ti langhternak ah thawtnam a ngei lomi ti kha lunglawmhnak a chuahtertu mitsur zu ah a thlennak a ruang a si ti cu kan hnulei zan zongah ka chim i. John dal hnihnak nih a langhtermi cu bia cu taksa ai can lawng si loin a zum a comi vialte hna caah a dong ti lai lomi lunglawmhnak a si lai tinak caah Kana khua ah hin ti hi mitsur zu i a canternak a ruang a si. John dal thumnak ah John nih a pehmi cu cu bia taksa a cangmi Jesuh cu a zummi paohpaoh caah cu taksa a cangmi Jesuh cu an zungzal nunnak ah a cang ee ti. Nihin ah zungzal nunnak ka ngei kan rak ti lengmang mi hi amah Jesuh kan ngeihmi kha si. Jesuh ka ngei ti cu zungzal nunnak ka ngei kan ti khi si. Zungzal nunnak ka ngei ti cu amah Jesuh ka ngei tinak a si. Kolose dal thum cang thum na rel si ahcun Jesuh Khrih kan nunnak a simi cu a langh ṭhan te tikah kannih zong amah he sunparnak in kan lang ve lai a ti. Jesuh Khrih kha Kolose catialtu pa nih cun kan nunnak kan zungzal nunnak a si tiah tete a khan bantukin nihin piangthar pawl nih ka piangthar i zungzal nunnak ka ngei kan timi hi amah Jesuh kan ngeih bakbakmi kha kan zungzal nunnak cu si. Cucaah zungzal nunnak ka ngei kan ti hnu i khamh a tlau ma tlau lo tiah kan buaipi lengmangnak a ruang hi Jesuh nih hin zungzal nunnak hi bawlphen pek bantuk na kan pek i a daithlangmi paoh nih an thlau tiah kan rak ruah sual tawnnak a ruang kha kha ruang te ah khan a si. Jesuh hi na zungzal nunnak a si caah nang te kei te nih thlau khawh phun a si lo. Thlau khawhmi minung cu mingan deuh nih mifa deuh kha thlau a si. Mifa nih mingan thlau khawh a si bal lo. Cucaah Jesuh i kan zungzal nunnak i kan chungah um caah na zungzal nunnak a simi Jesuh hi thlau na duh zongah nangmah nawl in thlau khawhnak nawl na ngei ti lo. Hallelujah! Mah hi biatak hi kan fian lo caah khamh a tlau ee, a tlau lo ee, zu kaa khat din ah thlau phun ah kan ruah. Sualnak pakhat te vun tuah phun i thlau phun ah kan ruah. Thil kan zal ah kan i sen i kan nal i kan rilh sual i a chuak phun ah khan kan ruah. Sihmanhsehlaw Pathian nih zungzal nunnak a kan pekmi hi amah Jesuh bak kha a si caah Jesuh cu a kan ser i a kan ngeitu a si caah sermi minung nih sertu Jesuh kha kan duh tik paoh ah thlau, kan huam tik paoh ah co phun in kan chungah hmunhma a lami a si lo caah khamhnak hi zeitik hmanh a tlau lo tiah Cathiang nih a kan cawnpiaknak a sinak hi John nih dal thumnak ah tette a khaanmi si. John dal linak ah John nih a pehmi cu cu bia simi taksa a hung cangmi cu a zumtu vialte caah Jesuh kha biatak ah ai cang i Jesuh cu taksa khan a hmun lo i taksa a simi Jesuh kha thlarau ah ai cang i Pathian biatu ah a cang ee ti. John dal linak na rel si ahcun Pathian cu thlarau a si caah a biatu paohpaoh nih thlarau in an biak lai ee ti. Biak ti cu chawnh a si. Hlan lio ahcun khuavang a ngeimi tampi rak um a si i khuavang a ngeimi lawng nih khuachia kha chawnh khawh a si. Khuachia chawnh na duh ahcun khuachia thlarau khuavang na ngeih a hau. Khuavang a ngeimi lawnglawng nih khuachia rak chawnh khawh a si bantukin Pathian chawnh na duh ahcun amah Pathian thlarau bak kha na chungah na ngeih lawnglawng ah Pathian hi chawnh khawh a si. Jesuh kan hun ngeih tikah kan chungah Jesuh cu thlarau in khua a sa i cu kan chung a ummi Jesuh Khrih thlarau cu Pathian biatu ah le Pathian chawntu ah a hung can lainak kha John dal linak ah John nih tette a khaanmi a si ti hi John dal linak kong tawi tein vun ṭawh ta ka duhmi a si. John dal linak ah cun zeidah kan hmuh rih dah cun Samaria minu le Jesuh Jacob tikhor kam i an i tonnak kha kan hnulei zan ah kan theih cang i Jesuh le Samaria minu an i ton i an biadonghnak cu Jesuh nih keimah hi nan hngah lengmangmi Messiah ka si tiah minu a chimh let cangka tein minu nih cun Jesuh cu Messiah a si kha a zumh a co le cangka tein a ti um kha tikhor kam ah a chia i amah kha khuachung ah vung tli ciammam i khuachung i ummi vialte kha Messiah kehram i chuahpitu tette ṭha bik ah cu hlawhhlang nu cu a cang i khuami vialte kha Jacob tikhor kam ah cun a ratpi hna i Jesuh nih cun a cawnpiak ṭhan ciammam hna i khuami vialte nih khan Jesuh Messiah kha an zumh ee tiah John dal linak a tanglei na zoh siah cun kan hmuh. Khuami nih Samaria mi nu an timi cu nangmah nih na kan chimh caah Jesuh hi Messiah a si kan zum a si lo i amah nih a kan cawnpiakmi bia le hla kan theih caah Jesuh hi Messiah a si kan hngalh tiah an ti i khuami vialte kha hlawhhlangnu pakhat ruangah minung tampi nih khamhnak an co ti cu John dal linak ah kan hmuh. Pathian hi khuaruahhar taktak a si. Mi bon lo a hmang khotu Pathian a si. Mi ṭhalo a hmang khotu Pathian a si. Hlawhhlang a hmangtu Pathian a si. Zuding a hmangtu Pathian a si caah kan Pathian a min thangṭha ko seh. Pathian mi hman ning le mi thim ning hi minung mi thim ning le mi hman ning he ai lo hrim hrim lo i kannih nih cun mi chuak thiam kan thim hna i mi thiam kan thim hna i mi fel lawnglawng kan thim hna lio caan ah Jesuh cu a fel lomi pangken a ummi khuaken a ummi mi nih chawnh an duh lomi i thim in rian limtu a sinak hi nihin ni tiang a thlen hlei lo hi na fiang ve cang maw ti hi John dal linak bia vun ṭawhtak chih ka duhmi si. Jesuh cu cu khua i Samaria mi nu i a va kawhnak hna khua ah khan kan caampi rih ko tiah an thlauh i nihnih a caam i Pathian bia a cawnpiak hna i cu nihnih a caam dih hnu ah cun Kana khua a hlan i ti mitsur zu a canternak khua ah khan Jesuh cu a va kir ṭhan i cu ah cun a voihnihnak khuaruahhar thil a tuahnak kha kan hmuh i Bawipa mirum upa pakhat a simi fapa a zawtnak a damternak kha John dal linak a donghnak ah kan hmuh. Cu dih cun Jesuh cu Jerusalem ah puai um cang lai ti thawng a theih i caan a hung tlin tikah Jerusalem ah Jew mi hna puai tuah dingah khan a hung kal. Caang hnihnak John dal nga caang hnihnak na rel siah cun Jerusalem ah a hung kal tikah Jesuh cu khuazei dah khua sak tiah cun Jerusalem i temple an saknak a hnulei ah khan tuu kutka timi um i cu tuu kutka cu zeidah si tiah cun hi temple siseh law raithawinak an tuah tikah temple hnulei ah khan tuu kha an chiah hna i tuu an luh an chuahpinak raithawinak i tuu an thahmi an luh chuahpinak tuu kutka an heikal ah khan a pawngah tibual pakhat a um i cu tibual ah cun Jesuh cu Jerusalem i puai a hung kal tikah ai chawk i tibual lei a va kal tikah tibual kam i ummi deu panga chung i mizaw pawl kha a va zoh hna i cu i khuaruahhar thil a tuahnak kha John dal nga i kan hmuhmi a si. Thawngṭha chimtu tampi nih cu tibual kam i thlam panga ummi kha a sullam an kan lehpiak ciammam i tibual kam i thlam panga ummi hi vawleicung biaknak nganpipi panga a si tiah an kan ti. Khrihfa, Muslim, cu Hindu, Bangya tiah an kan khuai piak i hi thlam panga hi vawleicung biaknak nganpi biaknak nganpipi panga an si tiah a cheu evangelist nih cun tette an khaan i lungmawng pawl nih kan ngaih tikah aw si ngai tak cu kan siapa cu biatak a va pur ve a khoih ve ma cucu maw kan rak hngal lo a si khe lai eh thlam panga timi hi sullam a rak ngei lai eh biaknak panga timi hi si dawh tuk si tiah kan ti. Pulpit tlang i chimmi paohpaoh hi a dolh dih phun kan si caah kan lemh kan dolh tawn hna i thlam panga hi minung tampi nih biaknak panga tiah a timi zong an um. A cheu nih cun hi thlam panga hi sullam tampi an ngeihter i Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy a si a timi zong an um i Bible cu chung i panga khan khawmh hna i tonh lo le tonh lo an tonh hna i Pathian bia kan cawh i kan chim tawn. David tlangval pa nih ṭolṭang ai putmi kha lungcapum a charmi kha lungcapum panga ai char i hika zongah deu panga a si. David tlangval note zong nih Goliath a tuk lai ah khan lungcapum panga ai char ve. Panga le panga si tikah sullam a ngei tiah kan ti. David tlangval pa te nih lungcapum panga ai charmi kha aw Pathian bia a hmasa bik ṭialmi Genesis in uk nga kha Moses ṭialmi cauk kha si tiah a timi zong an um. Bible te chung i number tete kha kan phawt i sullam kan ngeihter dih hna i a caan ahcun sullam a ngeimi zong um nain a caan ahcun a simi a sining tein a langhnak zok zawn a um caan a um ve hi zeitik hmanh ah philh lo ding ah sunglawimi si. Jesuh nih Samaria mi ṭha pa kong a chim tikah misual pa nih misual hna nih mipa pakhat khan vel i Samaria mi ṭha pa ai chawh tikah phaisa pia hnih pakhat a pek pia hnih a pek i ka va kal lai ka rak kir ṭhan lai a dihmi vialte kha ka chap te lai tiah a ti. Cu phaisa pia hnih cu kum thong hnih si. Samaria mi ṭha pa cu Jesuh a si caah kum thong hnih a dih bak cun Jesuh a ra ṭhan lai tiah kan ti. Cu phaisa pia hnih cu pia khat kha kum thong khat, a pia khat kha kum thong khat, pia hnih cu kum thong hnih tiah Bible an kan lehpiak ciammam i si dawh ngai in a ruatmi zong tampi kan um. Voikhat cu Tahan lai i thawngṭha chim thiam ngai pa nih Bible ca cu a kau i chim ve tette khanmi cu Jesuh nih Jerusalem a luh lio ah lai citmi kha hnakhaw pazat dah ngeih a ti hna pahnih a ti. A kehlei hnakhaw kha biakam hlun, a orhlei hnakhaw kha biakam thar tiah a ti hna. Oh, cu pa cu a va khoih thiam ve aw ti an ti. Cu tluk cun Bible number kha thlarau lei thil kan ngeihter ciammam i si dawh ngai an si nain a si lomi lawng te an si. Hi Jerusalem Jerusalem khuachung i ummi thlam hi tibual kam i ummi deu panga thlam panga hi zeidah si tiah cun thlam panga ti caah thlam panga kha si ko. Thlam panga hi a sullam a theih a fawi. Thlam cu man an theih lo. Deu cu man an theih lo. Deu panga timi cu very simple deu deu nga khi si. Mi ṭhut khawhnak nili nih an i dornak Solomon nih a rak sakmi deu panga ni a linh tuk i naidem an luh khawhnak hnga ding caah ruah a sur tik i an i dornak deu panga si ko. Ayuyo te si. Hi deu ah khan biathli a um lo. Voikhat cu thawngṭha bia ka chim i cu thawngṭha bia ka chimnak i tahchunhnak ka lakmi kha pakhat pa nih ngaih i cu ka tahchunhnak khan biadang ah ka pialpi i zei tahchunhnak dah ka lak tiah cun thawngṭha chimtu nih an hman tawnmi tahchunhnak ṭhing ka lakmi khi si. Cu an lakmi ka vun lak ṭhan vemi cu Pathian nih a kan khamh tikah hin kanmah lei cawlcanghnak kan lung a dongh hnu lawngah Bawipa a cawlcang ti fianternak ah titla pa tahchunhnak ka hman. Titlami cu ti chung i an tlak tikah a khamhmi pa nih a vung zoh lai i a lung a dongh i a cawl ti lo hnu lawngah a sam in vung tlaih ding a si. Cu bantuk cun khamhnak kan hmuh khawh nakhnga ding caah hin kanmah lei i zuamnak kan lung a dongh tik lawngah Bawipa kut ai samh i a kan char i a kan khamh ti kha tahchunhnak ah ka hman. A ngei i pumh dihnak ka halmi cu siapa ti chung a tlami cu an bawh bak tiang kan ngan hna i kan khamh a hauh siah cun thingkung a tlami khi tah a cawl ti lo tiang khi maw char dingah kan hngah lai tiah a ka hal. Tahchunhnak pakhat nih tahchunhnak thawngṭha chim nih tahchunhnak pakhat a lak tikah hin ti duhmi pakhat lawnglawng a ngei tawn ti hi nan philh lo ding ah ka duh i hi Jerusalem Bethsaida tibual kam i thlam panga ummi hi thlam panga mi zapi te i dor khawhnak thlam panga si thlarau lei thil in zei sullam hmanh a ngei lomi deu deu nga an si ti hi chim ka duhmi si. A pahnihnak ah chim ka duhmi cu deu chung i a ummi mizaw kong hi vun chim ta ka duhmi si. Caang thumnak na rel si ahcun cu deu panga chungah cun mizaw an um hna i cu mizaw cu phun thum an si i pakhatnak ah mitcaw, pahnihnak ah mibei, pathumnak ah mizeng an si e ti. Ṭha tein ka bia vun ka ngaih piak tau law deu panga chung i mizaw hi zei bantuk mizaw dan si tiah cun mitcaw, mitcaw cu a tam deuh mitcaw cu an hna ṭha. Mitcaw cu an hna ṭha i mitcaw an si caah khuan hmu ve lo ti kha ka philh piak hlah u law. Mitcaw cu an mit lawng a caw i a tam deuh cu an hna ṭha i an khual a rang i an kut an ke a dam ve. Amah belte a mit an mit tu cu a caw. A pahnihnak mizaw cu mi zeidah an si tiah cun mi bei an si. Mi bei cu an mit khua hmu, an hna khua thei nain an kal kho lo. Hi mi bei a timi hna hi zeitluk mi bei dan si tiah cun kan ke hling nih a kan chunh i ṭhengṭhunh he a kal kho fang mi bei kha nupi le inn le lo chuahtak in deu an riak lo ti kha na ka theihpiak ding ah ka duhmi si. Inn le lo chuahtak in deu ah a riak i a beimi hi zeitluk mi bei dan si tiah cun a kal kho bak lomi mi bei ai thawn kho menmen mi mi bei lawng hi inn le lo chuahtak in deu ah an riah kha a ruah awk na thiam lai dah tiah ka ruah. A pathumnak mizaw cu mi zeidah an si tiah cun mizeng an si. Mizeng cu kan zaten kan theih i an mit zong a ṭha men lai, an hna zong a ṭha men lai, asinain mizeng cu lungwah ai ṭhial kho lomi kha mizeng an si. A kal kho lomi, a zengmi, khua a hmu lomi zawtnak phunthum kha deu panga ahcun damnak hngah in khua an sa ee tiah a ti. Mizaw pawl an sining hi ṭha tein na ka philhpiak lo dingah ka duh ngaingai. A tanglei na rel a si siahcun, canglinak na rel siahcun, Vanmi pakhat kha a caancaan ah a rung ṭum tawn i tibual kha a canghter i a cangh tikah ai paih hmasa bik hi an dam tawn ee tiah a ti. Mi cacang hi ruah a phu bakmi cacang a si. Hi tibual hi vanmi nih rak canghter in ai paih hmasa bik hi rak dam hna sehlaw Pathian hi mitcaw, kebei, mizeng, tlik a zuamter hna i pakhatnak a hmumi paohpaoh laksawng ah damnak a petu Pathian a si hnga ti hi thawngthanh kan duhmi hna si. Pathian nih mizaw a damter tikah hin tlik ranman laksawng in zeitik hmanh ah mizaw a damtertu Pathian a si lo. Genesis in Biathlam tiang ah Pathian nih mizaw a damter tik hna hin tlik ranman, khul ranman, hawi teiman ah laksawng damnak a chuahtu Pathian a si lo ti hi thazaang fakpi pek kan duhmi hna si. Nang zong Bible ca ngeimi na si caah caan saupi Bible a relmi na si caah Pathian nih mizaw a damternak hna kha va khawm law Genesis in Biathlam tiang va zoh law Pathian nih felman, tlikran man, khulran man, hawi chawhkanh man ah a damtermi hna na hmuh sual siah cun kei zong hmuh ka duh ve i ka bawm ve te ti hi sawm kan duhmi si. Pathian nih mizaw a damter tik hna hin tlikran man in i paih hmasa man ah mizaw a damter bal hna lo. Sihmanhsehlaw caanglinak na rel si ahcun vanmi nih ti a vun cangter tikah kebei, mitcaw, mizeng hi mizaw phunthum hna hi tlik a hei zuamter hna hnga. Na mitthlam in hei cuanter law vanmi nih cun ti a hei tongh tikah khin zeitluk khin dah thawng va than hnga Pathian minung hna ka ruahpi hmanh u. Vanmi nih ti a canghter tikah hin lungtum cheh tluk khin ma thawng na hei thanter maw? Zeitik khin dah mitcaw nih thei ve hna seh tiah na ruah? Ti ka vun canghter chun hmanh lai. Ti a tam deuh paohpaoh hi, tibual ngan deuh paohpaoh hi an dai i an dai an dai ko nain thli a hran tikah tibual ngan deuh cu dai te a um caan nak nakin a daih lo caan a tam deuh ti cu hodah hngal lo um. Tibual ngan deuh paohpaoh cu a ding deuh le fak deuh in a cang zungzal. A cang zungzal i a caan ah ka ruah tawnmi cu hi tibual a hngakmi hna mizeng mibei pawl hi an van rak chia taktak ka ti. Ka mitthlam ah ka cuantermi hna cu mitcaw pawl hi damaw a thlok bik lai a re thei cem lai tiah ka ruah. Zeiruangah dah mitcaw hi an thlok peng lai tiah cun annih cu an mit ṭha lo, an hna ṭha. Cun an pawngkam i mizeng le mibei kha an zeng an bei ve nain an mit a ṭha, an hna ṭha. Thawngpang an theih fate hi mitcaw nih zei ah dah an ruah lai ti cun ti a cang rua ti an ruah lai i mizeng vialte kha an lamh an pah dih hna lai. Ai paih hmasa bik hi hodah an si peng lai? Mitcaw an i paih peng lai. An i paih lai i an dam lo tikah zeitin nan ruah lai? Aw, ka hlan ah mi an kal asilo sile vanmi nih a cangh lomi kha a cangh tiah ka ruah sual tiah an ti lai i an hung kir tikah cun zeitin an um lai? An thlok dih lai i an ihphah hi mitcaw ihphah hi a thlok zungzal rua tiah ka ruah. Ka zaang an fak kho taktak si. Hi Baibal cacang in thazaang pek kan duhmi hna cu vanmi nih zeitik hmanh ah Bethsaida tibual canghternak in Bawipa nih mizaw zeitik hmanh ah a damter lo ti hi tuzan ah nan sinah tette khan ka duhmi si. Nin evangelist pawl nih thawng an kan thanhmi cu Bethsaida tibual ai hninh lio ah i paih an kan ti ciammam i Bethsaida tibual hi vanmi nih zeitik hmanh ah a hnin in mizaw an dam lo ti tuzan ah tette pia ka duhmi si. Zeiruangah dah cucu ka chim ngam tiah cun Genesis in Biathlam tiang hi zoh law Pathian nih mizaw a damter tikah vanmi bochan in vanmi a kungi hal in zeitik hmanh ah mizaw a damter bal lo. Vanmi rian hi Bawipa nih mizaw a damternak hi bawmh a si lo. Vanmi an rian cu Pathian ca thawngṭha an chim, a mithiang hna an kilven, ral an do, amah an thangṭhat. Cu pinah Pathian nih vanmi rian a fialmi hna an um lo. A si ahcun na ka hal laimi cu hi Bethsaida tibual vanmi nih a canghter tikah mizaw an dam timi hi tah ti hi na ka hal dingmi meikhun cu si. Leh kan duhmi cu hihi hlanlio Jew pawl nih an rak zumhmi phungrop a si ti kha chim ka duhmi si. Zei he dah ai lawh tiah cun kanmah khua zongah hin kan khuapawng ah khuahrum rak um. Lung nganpi ummi cu lung nganpi ah cun kan pi kan pu hna nih arte maw uite maw vokte maw zeidik an rak hman cu ka hngal lo i thilnung pakhat khat in rai an rak thawi tawn i mizaw kan rak dam tiah hlan i an rak zumhmi phung bantukin Jerusalem Bethsaida tibual kam i thlam chung a ummi hna nih an rak ruahmi cu mahi tibual hi vanmi nih a canghter tikah ai paih hmasa bik mizaw an dam tiah hlan lio i an rak zumhmi phungrop kha Jesuh chan tiang a kalmi a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Cawnnak hei siseh law vun ka hal law ṭha tuk hnga nain i khon rih u law damte kan um ahcun niruk ni ah nan ka suai nuai lai cu. Ruah lopi biahal cu nanmah lei biahal zong a feh lai lo caah tuzan in na chimmi kha ka chimmi hi ṭha tein study va tuah law niruk ni kan i ton sual si ahcun suainuainak kan ngei te lai i cu ahcun na ca zongah a fiang deuh men lai tiah ka zumh i cucaah hi mizaw pawl nih tibual vanmi nih a canghter lai i kan dam lai tiah an ruahmi hi hlan phung a rop cangmi zeitik hmanh ah Pathian lei in a si lomi hlan zumhning phung kha an i kalpi rih caah hlan phung ropkam ah a ṭhumi mizaw an si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Pathian minung hna thlam le Khrihfabu ka tahchunh ngaingai cu si lo nain ai lawhnak um ve caah hitin kanmah nunnak kongah ka vun chim hmanh lai. RC nih an ruahmi cu Khrihfabu pakhat i member luh hi van kainak si ti an ti ve. Cun minung tampi nih ngakchiat te i tipil pek hi sual thiannak a si tiah a ruatmi zong um a si ve. Keimah zong hi ka ngakchiat lio ah tangriat ka kai lio ah tipil rak ingmi ka si. Tipil ka rak in ni ah hin kai lawm tuk i thih ka rak duh taktak. Bawipa ka nunnak ka la tiah thla ka cam i zeiruangah dah tipil ka in ni ah ka nunnak ka la tiah thla ka cam tiah cun tipil ka in ni ka thih lo a si siah cun sualnak dang ka tuah lai i tipil ka innak nih ka sual a ka thianhmi vialte hi ka thur ṭhan hlan ah thur sualnak ka tuah ṭhan hlan ah Pathian nih ka la zokzok seh tinak ca tipil ka in ni ah khan Bawipa ka nunnak ka la hram ko tiah thla ka rak cam. Kai rak nuamh ning, ka khing a rak zan ning. Sinain makha lio ah khan ka thlacamnak Bawipa nih ka let sehlaw hell toka um ding ka rak si hnga. Pathian minung hna ka ngakchiat lio zongah tipil innak hi van kainak le hmat ah ka rak ruah bantukin hi mizaw pawl zong nih hin tibual vanmi canghternak hi damnak si rua tiah phungrop an rak kalpimi kha phungrop a hngakmi an si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Tuzan i ai pummi hi kan dihlak in piangthar kan si lo cu a fiang bak ko i ka kan u le kan pa le vialte hi tah nan piangthar reng ve maw ti kha ka sian an hel ngai ngai. Camping kan tuah tikah fanu le fapa ca kan ben ngaingai hna i nan ben hna nak zong hi zu an din nan ṭih ca si lai tiah ka zumh. Zu an ding lai kan buaipi lai tiah nan ruah hna caah nan ben dih hna mi si rua tiah ka ruah. Nan mah rengreng hi ta thlarau he nan i tong maw? Na hngahmi hi hmai ah hei ṭhut i thawhlawm hei kholh sawsawh ve hna hi na di a riam ve sual maw? Silo kan ti hna si loin kan siaherh tuk hna caah ka pa le ka u le kan timi hna si. Aning hngal nan ka ti si le nan ka ti rua ko lai pei dik. Ka sia bak nan herh i na piang thal ngaingai maw? Biakinn nganpi chung i ṭhut hna hi na di riam tuk sual maw? Kan i kan member cu zaruk kan si zariat kan si ti hi nai lawmhpi ngai lai nain member zariat nih zeidah na ca ṭhathnemnak ngei? Khuai ah ṭhaṭha ngeih hi a ṭha nain Jesuh he nan i ton lo ahcun sullam a ngei men lai lo. Na piangthar taktak maw tuzan ah hin na hngahmi hi phungrop tlang hoi hna a ṭhumi na si sual maw? Thla na cam ah hin ka pa na ti ah hin Pathian nih ka fa na aw ka theih tiah thlarau in an chawn maw? An chawnh lo ahcun na ti sawsawh si lai hih. Pathian minung hna nihin cu caan par ah khua sami kan si caah mi nih an kalnak cio ah kal i an tuahmi tuah sawsawh caan a si ti lo. Pumpak bakin Pathian he i ton caan a si. Nan i tong maw? Ka sian an herh ngaingai. A cheu cu pumh fel taktak i hell tla ding tampi nan um. Thawhlawm pek a fel em em i hell tla ding nan ummi hi dawh Pathian nih a duh bak lomi an sian hna lomi cu a si cu. Hiti ka ti ah hin a ning hngal tukmi ka lo sual maw? Ka ning a hngal bia si lo i Pathian siaherhnak tu kha langhter in ka aupi bia si. Pathian minung hna nihin i nai diriamhpimi hi mizaw pawl nih thlam panga chungah hnangam tein an um i damlonak tibual an hngah bantukin biakinn ṭha chung i member si le hla dawhdawh sak le ningcang te lu le chuah fang ah hin na di a riam sual ve maw ti hi tuzan ah hin sawm le thazaang pek fak pin kan duhmi hna a si. Pathian bia hi aw hawi bangin ka vun chim ve siah cun ka chim deuhdeuh tiah ka ti ve lai cu a ruah zia vun ka thiam maw lo. Pathian bia hi ka chim deuhdeuh tiah i ti ve phot ko ning law Pathian bia ka chim deuhdeuh ah hin lai lei i nan nu le nan pa vialte van an kai lai lo hi dawh ka fian chin lengmang cu. Zei ruangah dah van an kai lai lo tiah cun camping a kaimi nih tampi nan theih lai. Ni ni zan hrawng i Pathian bia kan ngeihmi kha lai lei i nan nu le nan pa nih zeitik hmanh an theih bal lomi Pathian bia a si. Lai lei nu le pa nih Pathian kan zumh an timi khi a um hna khi dawh si cu. A ṭhawn hna khin zumh, lianngan bik Pathian a si hna khin zumh i amah a sinak zumh men in karhlangmi tampi an um i Pathian kan zumh ning zongah hin minung tampi kan pial caah Lailei mi ṭhaṭha, tar ṭhaṭha, kan nu le kan pa ṭhaṭha pawl hi van kainak nakin hell kal dingmi hi an tam deuh rua ti hi ka siaherhnak hi a sang chin lengmang. Atu zong hi Australia ka tlun le cangka tein khuate fate ah crusade ka tuah colh lai. Lailei ah hin ṭhal chungah hin crusade tuah ding April i US ka kal hlan ah hin crusade tuah ding khuahra fai ka ngei i cu khuahra lak i a fa bik cem cu an khua dihlak ah khua 20 inn 20 an si. Inn 20 nih nih kum khan an ka booking ve ca an khua he ramlak lawng te si. Belh he Kawl khua Kawl khuate si. An pastor pa ra i tukum tal cu na kan tenh cang lai lo maw ti. Ah nanmah bantuk khuate hi cu al ngam bak nan si lo ka ti. Otu Australia ka tlun la cang ka te hin inn 20 simi khua crusade camping kan vung tuah lai. Pathian minung hna lai lei i kan nu le kan pa hi minung tampi biakinn ah an kal thla an cam len nain van a nganhmi tampi phungrop a hngakmi an um in ka thei i nang ta an ca seherhnak zei na ngeihmi um ve tawn maw? Hi mizaw pawl hi damnak a si lomi tibual kha an hngak i cu a hngakmi lak i sau cem a hngakmi cu a zengmi kum 38 a hngakmi pa rak um. Vawleicung sizung um vialte lak i a sau bik sizung um si lai tip. A sizung um a sau taktak. Kum 38 thlam chung i um i damnak a si hleng lomi tibual hngah hi a fak kho taktak si. Damnak a si bak lomi tibual hngah i 38 ṭhut hi a fak taktak. Zeicahdah a fah ti cun biatak a theih lo caah damnak tibual a si lomi kha damnak tibual a si lo tiah ahohmanh nih an chimh bal lo caah damnak a si lomi tibual hram ah 38 a ṭhu. Cu bantuk i a ṭhumi tampi kan um lai dah tiah ka zumh. Nang ta zeitik ah dah na pianthar? Mi piangthar na si siah cun nangmah kum kum zat na si ah dah na pianthar kha? Minung tampi cu kum 40 a si a piangtharmi kan um lo mei? Kum 40 na si na pianthar a si siah cun hi mizeng pa nakin phungrop sau deuh na rak hngak tinak si. Aw minung tampi cu phungrop kan rak hngak i nunnak a um lonak hmun kha nunnak umnak sarua te kan rak ruah i a poi ngaingai. Nang ta phungrop a hngakmi na si ve sual maw ti hi thazaang pek kan duhmi si. 38 thlam chung i damnak a si lomi sizung i 38 um hi a fawi hrimhrim lomi si. Jesuh cu ai chok i an zumhnak hmaan lo kha hrawhpiak a duh hna caah tibual kam kherkher ah cun a va kal. A va kal i thlam chung ummi hna kha zoh hna i hodah kum sau cem a um ti kha Jesuh cu Pathian a si caah a zoh hna le cangka tein a theih colh. A theih colh i sau cem a ummi pa kha dam na duh maw tiah fiang tein a hal. Hi bantuk biahalnak theih hi hei thei ve u selaw na duh maw? Jesuh nih mizeng pa kha va fuh i dam na duh maw tiah va hal. A van a ṭha taktak si. Cutluk mi vanṭhat le mi thluachuak si cu kha vialte mizeng le mi bei lakah Jesuh nih khan a va thim a va thim i dam na duh maw tiah bia va hal hi zeitluk in dah mi thluachuak a si. Pathian minung hna, Jesuh nih dam na duh maw tiah kum 38 mizaw pa a hal bantuk hin nifate a kan hal peng hi a aw na thei maw? Bawipa nih dam na duh maw tiah an hal bal cang maw? Jesuh nih dam na duh maw ti hi nifate a kan hal zungzal i cu Jesuh biahalnak cu nang na thei ve cang maw ti hi na sinah chim ka duhmi si. Mizeng pa hi kanmah leimi siseh law ka lawhter. Zeicahtiah cun kanmah leimi bele he ai lo a tanglei kha vun zoh law Jesuh nih dam na duh maw tiah a ti a phi cu zeidah si awk si? A phi cu dam na duh maw tiah cun nanmah holh ka hman cun yes or zei no a si awk si. Dam na duh maw tiah cun yes sir a ti si le yes sir. No a ti si le no sir ti ding si. Dam na duh maw tiah cun a si bawipa ka duh a si lo si le ai um ri ko seh thlam chung ka vuai lo a ti cun cu zong cu biakhat si. Jesuh nih dam na duh maw tiah bia hal i a lehmi cu sayapa ti a cangh tikah paihtu ka ngei lo i ka zuang lai ka ti tikah an ka khanh lengmang ee tiah ti. Mah cucu keimah bele he ai lawh tuk caah kanmah lei lo rua tiah ka tinak si. Ka ram ah siang voikhat siang ka rak kawl i siang ka kawlnak ah MTH kai ding ah khan sianginn pakhat ka va kawl i cu an siaci pa cu Europe leimi hi rak si dawh si mi nganpi si. Mirang pa sinah kan va kal i kanmah Lai leimi pastor pa kha admission va kawlpi ah khin ka va zulh i ka va kawlpi mi pa tu kha nih mithar a si caah an holh kha cutluk khan ai ziak deuh lo. Kei kha amah hlan i kum zeimawzat rak ummi ka si caah rawl ei ti dinnak kha tlawmpal te chawnh awk ṭhafang khin ka rak um deuh i an siangci pa nih cun bia a ka ruah tikah keimah kha an sianginn ah lut seh ti kha a ka duh. Bia ka halmi cu kan sianginn kai na duh maw tiah ka hal. A phi cu yes or no kha leh ding si. Ka lehmi cu mah hi pa bak hi ka si ve. Mah hi pa hi keimah hlah maw ka si ti awk bak si. Siangkai na duh maw tiah ka hal i ka lehmi cu sponsor ka ngei lo ve ka ti. A thin a hung tuk mirang pa cu keimah bantuk he bia nan i ruah ah hin ka me khun ṭha tein ngai tiah ka cal bak ah a ka sawh. Sianginn kai na duh maw kan ti a ka ti. Ka leh ṭhanmi cu saya sponsor ka ngei lo ka ti. A ka thong lo lo bak ka si. Ah, kan nih lei hi cu kan rak thiam lo ngai hi hi kanmah lei mi a si bak lai ka ti nak kha mak kha si. Jesuh nih dam na duh maw tiah khan zei ti awk Bawipa ka duh tuk ee kum 30 le kum riat ka hngak cang dam ka duh tuk tiah hei ti awk si ko mi khi a vel le kan i lawh tukmi cu khamh si na duh maw van ah na kai lai maw an hei kan kan hei hal i ka kuak kai phiat kho rih lo ee Cucu ka ti kho rih lo ee tiah kan timi hin ai lawhnak um maw ti hi kan nun rak i dap ding ah hal kan duhmi hna si. Jesuh nih dam na duh maw tiah ti i mizengpa nih a lehmi cu ti a cangh tikah paihtu ka ngei lo tiah a leh i sihmanhsehlaw Jesuh cu nangmah le keimah bantuk a si lo caah zaangfah thiammi Pathian a si. Dam a duh ruangah thlam chung i cu vialte um kha a hngalh caah Jesuh nih a thawh i na ihphah kha i lak law tho law va ṭin cang law tiah a ti. Cu bia vun theih cun a bia cu a zumh bak ve i a ihphah kha a bil i a liang ai khin i inn ah a ṭin i Jesuh bia kaa khat in mizengpa nih damnak a hmuh. Hallelujah. Hallelujah. Jesuh nih zeidah a piah duhmi si tiah cun ka ka chuak bia hi mizeng damnak ca si ti tette piah duhmi si. Khatalei in piah le hmuhsak a duhmi cu ka bia hi a zawmi a dam lomi vialte hna ca damnak a si ti a hmuhsak duh pinah doh a duhmi pakhat a um. Doh a duhmi le a cawnpiakmi hna cu hi tibual ah hin zeidah um lo damnak um lo ti kha Jesuh nih tette a piah duhmi si. Jesuh nih tibual hi damnak a um ti hi Jesuh ti ning Pathian ti ning rak si seh law zeitindah ti lai tiah cun aw si vanmi cung keimah sermi an si caah ready dian um law khoi na tai kha i men na tai kha i men law kan tlaih lai i atu vanmi ka auh hna lai i rung ka ti hna lai an cang chin bak ah na tokkhot in kan lak lai kan hlonh lai tiah a ti hrim lai. Asinain vanmi ti canghter chom i Jesuh i hei hlonh i ti i hei pil i hei dam kha Pathian program a si lo caah hi tibual ah hin damnak a um lo. Vanmi ti canghternak ah damnak um lo. Damnak taktak cu ka ka chuak bia hi a si ti a duh caah na ihphah i lak law tin hi tikhor i hngak ti hlah tin phungrop chungin chuak law ka bia hi ngai law damnak hmu cang tiah ti i Jesuh bia in damnak a hmuhnak a si. Hallelujah. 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 Jesuh bia hi damnak tling bak taktak a si. Chap awk zong um lo i zuh awk zong um lomi Pathian bia hin damnak a um hi Jesuh nih tette piah a duhmi a si. Kan i Laimi cu Pathian cu kan zumh nain Pathian cu ka zumh nain Bible ka zum lo ti hmangmi kan um. Kan i Laimi cu Pathian cu kan zumh nain Bible kan zum lo. Bible a bia hi le Pathian hi ṭhen awk a ṭha lo. Tuzan i nan hmai kha dirmi hi ka bia hi keimah ka si. Ka bia hi keimah ka si i ka biachimmi hi lih a si siah cun keimah hi mihrokhrol ka si tinak si. Mihrokhrol ka sinak cu khoika dah lang tiah cun ka ka chuak bia hi mihrok biahrokhrol lih ka chim siah cun biachimtu pa kha mihrokhrol ka si. Ka bia le keimah hi ṭhen awk ka ṭha lo. Ka chimmi bia hi a hmaan siah cun mi hmaan ka si tinak si. Ka hmaan le milih le mi hmaan ka sinak cu khoika dah hngalh khawh si? Ka ka chuak bia hngalh khawh a si. Keimah le ka bia hi ṭhen awk ṭhat ṭhen awk a ṭhat lo bantukin Pathian le a bia hi ṭhen awk a ṭha lomi a si ti hi Jesuh nih tibual kam ah tette piang a duhmi a si. Pathian minung hna Pathian bia hin damnak a hram thok tein a dongh tiang ah a um zungzal. Jericho an rak kulh lio i Jericho an tei lio cu kan za tein kan hngalh i Israel mi hna Egypt ram in Kanaan ram an kal tikah khualian ngan meisei ah an i sup. Pathian nih lam a hruai hna hin khuapi kam in hruai ding a si ko nain zeitin dah lam a hruai hna tiah cun khuapi laifang bak ah i su ding in lam a hruai hna i khuapi vanpang nih cun a kham ciammam hna i kalnak a um ti lo i Jericho kha lak a hauh caah Pathian nih Jericho an tei khawh nakhnga ding caah ka bia power a umnak kong hi thei hna seh ti a duh i Jericho nan tei khawh nakhnga ding caah nan nam nan hmang lai lo, nan hriamnam nan hmang lai lo. Zeidah nan tuah lai? Nikhat ah voi khat nan hel lai i an i suihnak ah voi sarih nan hel lai i ka bia ningin nan tuah ahcun vanpang a cim ko lai tiah ti hna i an zate cun an i thawh i a bia ning cun Jericho cu an hel voi khat an i din ni hnih ni nga ni sarihnak ah a voi sarih an hel i a donghnak ah tukawng kian tum ciammam i hau vialte a cim dih. Hau a cimhnak a ruang hi a bia i teinak a um tette piahnak hnga ding caah a bia in Jericho hau a chimh dihnak a ruang a si. A bia hin teinak a um. Pathian minung hna, Naaman ralbawipa zong a tak i damlonak a um ve tikah thinghmui hma a ngeih tikah prophet pa sinah va kal i tiva va i hnim law, Jordan tiva va i hnim law, voi sarih na i hnim bak ahcun na dam lai ti upa pi tilak i va ṭhut i dir lengmang cu a men lo taktak mi si. Kan nih hna hnim cu a nuam tuk e, a zeiti paoh zong in kan i hnim awk si, kan lu telet zong in. Ralkap bawi simi dam rua i thil i phoi i tiva i ṭhut thawh lengmang hi a ol lo taktak mi si. Nun i ṭhumh mei sei zong hau si hmanhsehlaw a bia ning a si caah cu ti sawhsawh ahcun voi sarih bak thain tha a tuah i a voi sarihnak Bawipa bia a tlin tik i damnak a hmuhnak a ruang cu Jordan ah si loin Bawipa bia i damnak a umnak tette piah duh ah Bawipa nih a rak fialnak a ruang a si. Pathian minung hna, a bia hi co law a bia na zumh a si si ahcun a bia kan fanu le kan fapa damnak zong a um. Hallelujah, hallelujah. Salm catialtu pa nih tette a khanmi cu ka bia ka thlah lai i an ram ka damter lai ee ti. Kan fanu le kan fapa dam khawhnak hnga ding ca hin a bia lawng lawng a si. A bia lawng lawng a si. A bia na ngaih ve lo le a bia na theih ve lo ahcun zumh awk na ngei lai lo i zumh awk na ngeih lo ahcun zeitik hmanh ah damnak na hmu lai lo ti hi tuzan ah langhter ka duhmi si. Cu 30 le kum riat a zengmi pa cu Jesuh ka chuak bia ka khat in damnak a hmu i a ihphah ai lak i inn lei ah ṭin i a inn zong a hmuh lonak sau taktak lai i keimah ruahnak cun a inn lam zong kha a tlau pah rua te ka ruah i ihphah cu ai put cu ahcun Farasi mi hna cu mit mitli ngei hna kaw hi zeidah si in ti an zoh i an vun tlaih cu khok i, hei, ziah Sabbath ni ah ihphah nai put? Sabbath ni ah ihphah put cu Sabbath ni ah cun thilrit zong cawi phung si lo, fungheu zong khiah ding si lo, mei zong kau ding a si lo caah Sabbath ni hi na vahmi hi Pathian upat lo dok a si. Na hngal maw? Zeidah Sabbath ni ah hin na ihphah he na vah kho? Ziah kan phung na buar? Pathian zomhtaih in na um tiah ti. Pathian nih a rak damtermi a si kha Farasi pawl nih an thei lo. Pathian minung hna a caan ah cun hruaitu hna, upa lungfim hna, a caan ahcun kan fale mino hna tu nih hin an kan khanh caan voi tampi um i kanmah tu hi phung le phai le lam he kan kal lio caan ah hin mitcaw kan si caan voi tampi a um hi ralrin a tlak ngai ngai mi si. Cuti ka ti tikah keimah zong pastor ka si ve, phung kan hau, lam kan hauh bu ah hin cu kan phung le kan lam cu Bawipa bia le thlarau he ai kalh lomi phung le phai tangah kar hlang mi si hi a biapi taktak mi si. Farasi pawl tu nih khan Bawipa kan ṭanh an tinak ah Bawipa tu an rak doh. Kha mizengpa tu nih khan Bawipa damnak thawng Sabbath ni ah inn a ṭin zongah khan Bawipa tu sunparnak a pek tu hi a si. Farasi mi hna caah cun mizaw damnak nakin Sabbath ni i ningcang te um hi an biapi deuh ah an chiah. A caan ahcun hruaitu hi kan fanu le kan fapa hna Pathian dawtnak an theihnak nakin zeiti paoh va um ko hna seh ti zong hi kan thinlung ah voi tampi a um caan a um i kan hnulei khual ka tlawn ah ruak humhnak ah kai tel ve sual i an pastor pa nih tette khanmi cu nihin i a ruak kan humhmi hi kan member a sinak kum thum si cang i lampeton ah voi hnih kan i hmu bal tiah tette a khan i kei ka ca cun a zohchia ngai ngai. Member pakhat si i kum thum zong si i lampi ah voi hnih lawng i ton i a ruak cung i phungchim hi a ral zong a ṭha taktak ka ti. Makhatal kha chim lo tein rak um sehlaw a thiam deuh hnga nain ai chim sual i evangelist ka rak um sual i ka rak theih sual i a min tu cu kan chim hna lai lo. Nan ka hal zongah lungah kan chim hna lai lo. Nanmah kong ka chim ṭhan tik zongah nan khua lungah ka chim lai lo, nan min zong lungah ka chim lai lo. Sinain khua pakhat ah ti tu kha cu cawn awk ka hmuh ahcun tu hi cawn awk kan zoh lengmang hna. Evangelist ka si caah cawn ding dawh ka kawl cu. Mino sin zong in cawn ding ka duh, patar sin zong in cawn ka duh i kan chim ṭhan tik hna bal ah nan min ka chim lai lo, nan khua ka chim lai lo, cucu nan save ve nak si. Pathian minung hna thil biapi langhter ka duhmi cu Farasi pawl nih Pathian kan ṭanh an ti tikah phung in an ṭanh. Mizengpa tu nih phung le phai hngal loin Jesuh he an rak i tong zia lai. Hallelujah! Hallelujah! Nihin ah minung tampi cu Khrihfabu hi phung in Bawipa hi phung in kan ṭanh nain phung i kan ṭanh lio caan ah Jesuh tu he kan rak i tong lo i phungphai a hngal lomi tu lungmawng tu nih Jesuh a rak kan ton khatmi hi thil laklawh ngai a si ti hi tuzan ah nan sinah chim ka duh i John dal nganak chungah Jesuh nih mizengpa 38 a zengmi pa a damternak i tette pi a duhmi cu tibual ah damnak um lo, vanmi nih tibual a canghternak in damnak um lo, damnak cu ka ka chuak a si ti hi tette piah in mizaw a va damternak a si. Hmailei ah Bethsaida tibual a cawl lio ah i paih u an ti si ahcun aw ka upa hi Bible cungtang a thlek a bauh kho deuh lo hi ta ti kha nan lungchung tein nan rak ti lo hmanh ah nan rak hngalhpi lai ti kha a donghnak ah chim ka duhmi si. Ka bia ka vun fun siah cun vanmi nih tibual canghter in Pathian nih mizaw a damter lo. Tibual a canghter i mizaw an dam ti an ruahmi hi hlan i an rak zumhmi phunghlun phungrop a si. Zeicahtiah cun Pathian nih vanmi hi mizaw damternak ah bawmh a hal bal lo, vanmi rian ai dang ko ti hi tuzan ah Pathian bia chim in ka bia ka donghter. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭha ko seh. Hallelujah.